Ты тоже ответишь. Это не останется безнаказанно и для тебя. Нохчийн оппозицин блогеро Халитов Хьасана дӀахьедина, Нохчийчоьнан Ӏедало шен жимах йолу йиша Хасима лачкъа а йина шантаж лелорах. Халитовс бахарехь, тӀаьхьа бедарш йоцуш даьккхина йишин сурт даийтина цуьнга республикан куьйгаллин критикера сацадар тӀе а дожош. Шаьш бохург ца дахь, цуьнан сурт интернетехула нахала доккхур ду шаьш аьлла, кхерам а тесна шантажхоша. Это так ты любишь чеченский народ, похищаешь замужних женщин, издеваешься над ними, насилуешь их. Так ты любишь чеченский народ, Кадыров. Валлахи, мне тошно уже твоё имя называть. Сурташца шантаж ярна Халитовс бехке вина Нохчийчуьрчу парламентан куьйгалхочун гӀоьнча Кудузов Ризван. Блогера дийцарехь, суьрташ тесна, кхерамаш тийсина, сийсазвеш къамелаш дина телефон номер Кудузовна ю. Туркойчохь вехачу Халитовга боху, республикан куьйгаллин критикера сацаде. Блогеран дӀахьедарна комментари ца йина Соьлжа-ГӀалахь. Амма шен цхьана Instagram-эфирехь Нохчийчоьнан парламентан куьйгалхочо Даудов Мухьаммада кхетадала даре дира Халитовн йиша бакъалла лачкъийна хилар. Борша таг елахь, или хьо йолччохь ирхъоллур яра хьо, или е цӀа йогӀур яра хьо, эццул таг йоцуш хӀума ю хьо. Шен йиша лачкъа а йина шантаж йо шена аьлла Халитовс дӀахьединчул тӀаьхьа Ӏедална муьтӀахь йолчу Instagram-аккаунташкахь цуьнан йиша тӀехь йолу видео гучуелира. Цу тӀехь Хасимас дуьйцу шеца дерриг дика ду бохуш. Халитовн ваша а воцу видео тӀехь, шаьш хье ца деш дитахьара бохуш доьху цо блогере. И видеокеп хӀоттош леррина яьккхина ю боху Халитовс, ткъа шен йиша хӀинца а кадыровхоша лаьцна латтош хилар билгал а доккху цо. ГӀуран бутт болабелчхьана Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан критика ечу нехан иттаннашкахь гергара нах лечкъийна республикехь. ТӀаьхьо царах цхьаберш гайтира Ӏедална муьтӀахь йолчу пабликашкахь гучуйолчу видеошкахь. Иштта роликашкахь цара неӀалт кхайкхадора Ӏедална критика ечу гергарчарна. ДӀахьедарш дора, Нохчийчохь шайн дерриг дика ду бохуш. Кадыров Рамзан Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн пачхьалкхан санкцийн тептарехь ву адамийн бакъонаш хьешарна, йина кхел йоцуш нах баярна.